Oqaatsit ataqqinninneq akerlerluinnaalu ataqqinninnginneq Ilulissani Atuarfik Jørgen Brønlundimi Nukami atuartut sammeqqammerpaat. Ilulissani ilaqutariit illuanni pinaveersaartitsinermut suliallit miljøarbejderilu suleqatigalugit ingerlanneqartoq. 5., 6. aamma 7. klassit katillugit 100 missaanniittut peqataatinneqarput. Samminninnermi pisuusaartitsinermik tassa rollespilleqarnermik takutitsisoqarluni. Malunnarpoq meeqqat pissarsilluarsimasut. Meeqqat ima ataqqinnissapput angajoqqaaminnut taavalu meeraqatiminnut, taavalu angajoqqaat ataqqinnittariaqarput meeqqanut nerisassanut tunillugit asanninnermillu taava aamma meeraq ima angajoqqaaminut aamma ataqqinnissinnaavoq. Anne Marie Olsvig Lauritsen tusaqqissavarsi. Meeqqat ilinniartitsisuminnit nersualaarneqarput maligassiuilluarsimasutullu nalilerneqarput. Tassa uanga nammineerlunga taakku angajulliit atuartuutigut 7. klasse assut nuannarivakka. Saqqummiussilluaramik ersarissulaartarlutik. Taava nukarliuinerumaat maligassiuigamik. Taanna uanga nuannarisorujussuuara maligassiuinera. Oqaatsit ataqqinninneq ataqqinninnginnerlu atuartunit sammitinneqarnerat Ilulissani ilaqutariit illuanni pinaveersaartitsisut suleqatigalugit ingerlanneqarpoq, tamanna ima aallartinneqarpoq. Miljøarbejderi suleqatigiilluta imaat atuarfimmut neqerorusiorsimavugut qulequttani assigiinngitsunik, eqqartueeriarluta suut tunniussinnaavugut, suut saqqummiussinnaavugut atuarfinni klassini assigiinngitsuni. Taamaasilluni neqeroorutigisagut tigulluarneqarsimapput ilai. Taava saaffigineqarsimalluta taakkua saqqummiunneqarsinnaanersut. Qanoq issimava suleqatigalugit meeqqat taamatut? Oqaatsit taama sakkortut tassami pingaaruteqartigisinnaasut qanoq ippa meeqqat suleqatigalugit? Tassa taakku qulequttat sammineqartut ataqqinninneq ataqqinninnginnerlu assorujuk pikkorinaarsimavugut aammalu malinnaalluarlutik saqqummiunneqartut. Oqaatsit ataqqinninneq ataqqinninnginnerlu ima paasineqarput. Meeqqat ima ataqqinnissapput angajoqqaaminnut taavalu meeraqatiminnut, taavalu angajoqqaat ataqqinnittariaqarput meeqqanut nerisassanut tunillugit asanninnermillu taava aamma meeraq ima angajoqqaaminut aamma ataqqinnissinnaavoq. Ataqqinninneq qanoq pingaaruteqartigiva soorlu angajoqqaat aamma meeqqat ataqqisariaqarput, qanoq oqaaseq taanna pingaaruteqartigiva? Uannut assorujussuaq pingaaruteqarpoq, ila meerarigamikku taava ataqqinnittariaqarput taavalu ima inuulluarnerussagamik. Suu. Akerlianik ataqqinninnginneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Taanna uanga ataqqinninnginneq nuannareqpianngilara, ima meeraqatiminnut angajoqqaaminnullu ima ataqqinninngikkunik taava nuannerunnannginnami ilaqutariiulluni immaqaluunniit atuarfimmi imaattarluni. Atuarfimmeqatigiilluni. Uku samminerat ilinnut qanoq kinguneqarsoraajuk? Nuannerpoq taavalu ima pissanganarluni. Meeqqat suleqatigiissittarlugit saqqummiinerit ingerlanneqartarput pikkorinnarallu tupaallaatigineqarpoq. Gruppikkaarlutik saqqummiisarput qanoq paasisimanerlugu namminneq utertitsivigisarpaatigut. Tassanili paasisarparput qanoq ittut meeqqat paasisimaneraat. Tamarmik saqqummiisarput gruppikkaarlutik. Pikkorippat? Assut, uanga tupaallappugut pikkorinaarlutigit, meeqqat pikkoreqaat tassani trin 2-mi atavartut. Tunniusimallutillu ersarissileerlutik saqqummiisarput. Atuartut minnerit annerillu akuleriissillugit suleqatigiikkaartussanngorlugit sammisaqartinneqarput. Suleqatigilluarsimanerat nuannaarutigineqarpoq, tunuarsimaartoqannginnera tiguartisimanerallu maluginiarneqarluni. Soorlu femte klassini, femte A-ni, klassit marlunngorlugit akulerillugit avippagut holdit pingasunngorlugit. Aamma taamatut siaati, aamma syvende klassini taamaaliugut. Tassani suleqatigiinnerminni ingerlalluartorujussuupput. Ulloq siulleq sammigatsigu ataqqinninneq. Taava tassani ullaap tungaa saqqummiussineqarami pinnersaarutinninngaanniit, naattaakkunninngaanniit, peqataalluartorujuupput, taava saqqummiussineq taanna aamma ajunngitsumik ingerlavoq. Kisianni aqagukkut nuannaarnerpaavara marlunngornermi misiliineramikku saqqummiussineq. Marlunngornermi saqqummiussineramik, holdimi ataatsimi soorlu immaqa meeqqat 16-15 missaaniipput. Tassami malugaara sapinngisaat tamarmik immikkut oqaaseqarniarsarisut. Imatut nuarsimaartoqaratik. Taanna malugaara tigorarsimaffigigaat saqqummiussinerminni ataasiinnaap pinnani. Taakku samminerit kingorna meeqqat qanoq pissusilersornerat allanngorpat malugisaqarpisi? Toqqaannartumik naamik imatut uanga malugisaqanngilanga. Kisianni taanna aamma ulluinnarni sammiorartuugatsigu, pingaartitaqaratta. Nukami atuarfimmi, taavalu aamma klassini ataasiakkaani. Uinnertunga piartaarput, aamma angajoqqaami immikkut aamma piartaarput. Taakkuaniippoq oqaaseq ataqqinninneq. Taava uteqattaartorujussuuvoq ulluinnarni ingerlakkatsigu. Kisianni qularinngilara gruppikkaarnerminni aamma. Tassunga paasinnera atuartuutitta annertunngorsimassasoq minnerunngitsumillu. Ataqqinneq sammigamikku, taava aqagukkut ataqqinninnginneq. Pingajuanullu, isiginnaagassiorput assigiinngitsunik ataqqinninneq aamma ataqqinninnga aallaavigalugu. Tassa takusinnaallugu, tusaasinnaallunga qanoq pisoqartoq. Paasinnera malunnarpoq annertuninngortoq. Tassa uanga nammineerlunga taakku angajulliit atuartuutigut siunik tassa. Assut nuannarivakka. Saqqummiussilluaramik ersarissuliortarlutik. Taava nukarliuinerumaat maligassiuigamik. Taanna uanga nuannarisorujussuuara maligassiuinerat. 2014-imi angajoqqaat ataatsimut ataatsimiisinneqarput eqqartorneqarluni meeqqat nukamiittut eqqarsaatigalugit angajoqqaat suut pingaartippaat. Nalinginnaasumik inertut imaattunnguatsiarluta uagut aggersaagatta uagut nammineq aliarsaalerpugut suut pingaartinnerat aallaavigalugu kisianni uani angajoqqaat taamanikkut suut pingaartinnerat sammigatsigit allattorlugillu. Taava ukioq manna aggersaaqqikkatta tassani taava allattorsimasai aallaavigalugit eqqartuiseqqippagut. Taakkunanilu angajoqqaat pingaartimittut ilannguppaat meeqqamik ataqqinnissamik oqaattarnissaat atuaritiminnut inersimasunullu. Taava tassa ilanngussinnaavara angajoqqaat pingaartittorujussuugamikku aamma tassa ilaatippaat atuartup atuarfimmiissaa toqqissisimalluni. Ilulissani 2015-imi februarimili pattattup soraarninngornerata kingorna pattattoqannginnera aaqqinniarlugu ilungersornerigaluaq maannamut kinguneqanngitsoq provsteqarfik Avannaani provstip erloqinartuutippaa. Ilagiit tussiutit nalunngisaat naalagiarnerni allatut ajornartumik atorniarneqartarput. Erloqinartarpoq pattattoqarani. Pattattunnguarput februaari naasoq soraarninngormalli ilungersuutigiuartarsimagaluarparput pattattussarsiorluta. Allagarsiinikkut, oqaluttarfimmiit nalunaaruteqarnikkut, aqqutit, aqqutaasinnaasut atoraluarlutigit pattattunik pilerisuttoqanngilaq ajoraluartumik. Ilagiit sinniisaat ikiorsiullugit ilungersuaraluarneq arlaat kinguneqarsimanngilaq. Nipaannarmik naalagiartarneq naalagiarnermut toqqissisimananngitsumik sunniuteqartarpoq. Tussiutit erinaat ilagiinnit nalunnginneqartut kisiisa aamma atorniarneqartarput. Ilagiit sinniisaat ikiorsiullugit ilungersuutiginikuugaluaqaarput, kinguneqannginnami. Suliniutigisartakkagut iluatsissinnaanngilagut, pilerisuttoqannginnami pattattoqarnissamut. Taava, taamanili februaari aallartittorli pattattuerukkatta naalagiartarpugut nipaannarmeerluta. Taava una kingunerivaa nipaannarmi, naalagiarnermi ilagiit akissutaa ilaannikkut ininneqartarput. Ajoqi, palasiluunniit aallartinngippata. Taavalu tussiutit erinaat nalunngisagut sapinngisamik kisiisa atorniarsarisarlutigit, uku tulluartunngorlugit ikkussukkat, sapaatip iivangkiiliuanut tulluarsakkat, erinaat ilaat nalusaratsigit tassa atunngitsoorlugit, tassunga qaninnerusumik iivangkiiliup imarisaanut qaninnerusumik ujarlertariaqartarpugut erinnamik nalunngisatsinnik. Taavalu aamma tussialeraangatta soorlu palasi appittuunngippat ajoqi appittuusarpoq. Qatitunaarinerit, qataanaarinerit pisarlutik ima toqqissisimananngilaq pattattoqarnani, ajorpoq. Kuisittoorniartut, katinniartut, ilisiniartut apersortittuunniartorluunniit allaat Facebookikkut pattattussaminnik ujarlertalersimapput. Taamaaliortarneq postimit nuannarineqanngilaq. Sulinianngitsutut naqissuserneqartutut malugisimanarmat uffalu ilungersortoqaraluartoq. Tassa taanna nuanninngilaq Facebookikkut inuit pattattussarsiortaramik ilaanni, soorlu katittussaagaangamik annilaangagisarpaat pattattoqarnatik naalagaatsitsineq ingerlanissaa imaluunniit kuisitsiniartut, apersortitsiniartut, ilisiniartut, maluginiartarpakka ataasiunngitsumik pattattussarsiorlutik ujaasisut Facebookikkut. Taavalu soorlu taamatut ujaasisoqartillugu qanoq akinissaq nalunartarpoq. Facebooki suliniarnitsinnut atugarinnginnatsigu uagut. Inuit Facebooki tassami sumulluunniit atortarmassuk. Imannak suliatsinnut tunngasunik Facebooki aqqutissarinnginnatsigu. Taamaammat pattattussarsiorlutik ujaasigaluartut akissuteqarfigisinnaanngilagut paasitinniarsaralugit. Nalliuttorsuit atuutilerpata Ilulissani ilaatigut pattatoqarsinnaanera provstip tusarluarsimallugu ima oqaatigaa. Tassa tusaamavara erinarsoqatigiit siulersuisuaninngaanniit taanna juullimi nalliuttorsuarni soorlu adventip sapaataa siulliit tussiaqattaartoqartarpugut taava juulli tamaat, ukiutoqaq ukiortaaq kunngit pingasut tassa tikillugit taamanna tussiaqattaartoqartarpoq. Qujanartumik pattattorinikuusannguarput pilersaaruteqarsimagut pattassalluni erinarsoqatigiinni tussiaqattaalerpata, tussiaqattaartuni tussiaqattaalerpata. Qujanaqaaq, tusarluarnartorujussuuvoq, neriuppunga peqqilluni imaattussasoq, nalliuttorsiornissagai. Pattattumik illoqarfimmi allameersumik pissarsiortoqarsinnaannginnera ima oqaatigaa. Pattattumik avataaniit pissarsiorsinnaannginnitsinnut pissutaavoq isumaqatigiissut aftale pattattunut ajoqinullu SIK malillugu taanna isumaqatigiissut pituttuigami. Taamaattumik avataaniit pattattussarsiornissarput ajornarpoq. Pattattussarsiorniarutta, ajoqissarsiorniarutta illoqarfitsinninngaanniit pissarsiortariaqarpugut, illoqarfitta iluaninngaanniit pissaqarutta. Avataaninngaanniit pissarsiorsinnaanngilagut. Soorlu siornatigut ajornanngitsuaqqamik ilaa ima, nuussinnaasarput, una aftale tassami qanga, massakkut pissutsit allaapput, isumaqatiginniutit allarujussuupput, mattussipput avataaninngaanniit pissarsiortoqarsinnaaneranik. Aluu tamassi, sinerissamiit Qaqortuminngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sika, illit suna ilanngutassiarissavigit? Uanga sanaluttartut maani Qaqortumi pikkorissorujussuit takutitassiarissavara. Illit? Pissanganaq, taava uanga tassa aamma Kujataani najugaqqimanngikkaluarlugu perorsaasunngorniarsinnaaneq Qaqortumi aallartippoq, taanna pillugu aamma ilanngutassiaqarpunga, isiginnaarluarisi. 2008-mili kinguartitsisoqartaraasoq najugaqqimannagu perorsaasunngorniarsinnaaneq kiisami Qaqortumi aallartippoq. Ilinniagaq ukiuni marlunnik ingerlanneqartarpoq. Ilinnialerlaat 20-t ataatsimik angutitatuallit amerlanersaat inunnik isumaginninnermut ikiortitut ilinniarsimasuupput. Julia Jessen ukiuni 25-ni meeqqerivimmi sulisooreerluni ilinnialerpoq. Kaammattorneqarama ukiorpassuit sulisooreerama taavalu misilittagaqarluarlunga ingerlariaqqissinnaasunga taavalu angusagissaarsimagama piukkunneqarlunga. Taava misilitsittunut ilaariarama ajunngilarmi allatut siunertaqaraluarama allamik atuaqqinniarlunga. Kisianni maani Qaqortumiiginnartussaanera iluatigilerlugu maaniippunga. Susie Lynge Qaqortumi najugaqqimannagu perorsaasunngorniani pisortaavoq. Ilinniartut aamma qangalili perorsaasutut ilinniarusussimagaluarlutik kisianni Ilulissanut nukarnissarput merseralugu ilaqutaqarneq assigiinngitsut assigisaallu pillugit piviusunngortinnikuunngilaat. Taamaammat qilanaarisaq kiisami aallartippoq. Ilinniartullumi amerlanersaat ilaqutaqaramik najugartik qimanngikkaluarlugu perorsaasunngorniarusupput. Avannaani Ilulissani ilaquttakka avinngarusimarujussuarnissaat pillugit maani periarfissaq ammaanneqarmat aallartippara. Marlunnik aamma meeraqarama. Ja. Taavalu ilaquttakka kisimiillunga meeqqat marluk Ilulissani taanna tunuarsimaarfigigakku. Isuma pitsaasorujussuuvoq, isumassassatsialaasorujussuuvoq, aamma Kujataani maani Kommune Kujalleq annermik eqqarsaatigalugu perorsaasut ikittuaraagami. Taamaammat soorlu maannakkut atuaqateqarpugut Alluitsup Paaninngaanniit Nanortalimminngaanniillu annermik siunissaq eqqarsaatigalugu Narsakkinni aamma perorsaasut nunaqarfinni allani. Soorlu Ammassivik allallu eqqarsaatigalugit, kujasinnerusoq eqqarsaatigalugit, socialhjælperit ilinniarsimasunut periarfissaq tigulluaqqunaqaaq. Taavalu ilinniartitaanerput ingattammik qallunaatut artorsarnissaminnut, ila pædagogseminaria Ilulissani qallunaatut ilinniartitaaneq ingerlavoq, misilitsinnerit opgaveqarnerit qallunaatut ingerlapput. Perorsaasutummi ilinniarsimasutut allagartartaarusuttoqarpoq. Nunagisaq qimannagu pædagogngorniarnerput, opgaveqarnerput misilitsinnerpullu tamarmik kalaallisuinnaq ingerlassapput. Soorunami atuakkagut qallunaatut amerlanerupput ingerlanissaa. Periarfisseerujussuarpoq assut ingammik Kujataani, tassami Kalaallit Nunaat tamaat amigaataapput perorsaasut Kujataani ingammik. Periarfisseerujussuarnera nuanneqaaq. Aamma neriunaateqaleqaaq siunissami sulinissaq kivitseqatigiissinnaanerit tamakku amerlanerilluta nukittunerilluta ingerlasinnaanngornissarput. Torraasorujussuuvoq. Malunnarpoq aamma uku atuaqatigilikkakka pikkorilluinnarsimallutik naleqqullunga inuusuttoqatigalugit piuminartorujussuuvoq piukkunnaqaat perorsaasutut naammassinissamut. Now. Ja, taava maannakkut ilanngutassiami allarluinnarmut tassa qamani sanaluttut iserfigissavagut. Isiginnaarpassuusi. Siulliit aamma saaqquteeraliakka naamassipput. Naamassat uku. Saanertassaat kisinngorukkapi. Ajup piareerput saanertassaat. Suminngaanniit saanermik pissarsisarpit? Tuttunassuit. Tuttunassuaninngaanneerpoq tamaat. Saaqquteeraliorniaqqaarama isigalugit ajornaatitigisoq suliaralugit naamik uannuunngilaq. Suna tamaat naatsorsugassaagami suliarineq. Maaliallaannaq naamassineq ajornartikasiit sunaaffa. Siulliit aamma norsataani uanertaani qajartoq naamassinikuuvoq. Ima naakiartoq. Sæson naapajaalereersoq aallartikkama. Kisianni tusakkakka naammattuullatsiakkakka malillugit siornarninngaanniit imaat suunnginnikuluuvoq. Kisianni aappaagu immaqa isumalluarnarnerusinnaagaluarpoq. Taakku havneafgiftiusakasiit arlalippassuit uniutigisimagaat tusarpara. Assammiiliortarpunga aamma. Assammiit turistit naamagisaannik sanaatiinnartarlugit aamma. Piareeqasarpaat. Suminngaanniit taakku qisuit pissarsiariviuk? Soorlumi aamma taakkua saaqquteqaat qisuttai. Manngertukuluupput ukkua. Sumi uku? Maani iluatsissarnikuugama igitani. Manngersuliaralugit manngernermut qatsillugit allamik saatarpunga. Qatsinnarsisarama soorlu uku. Qatsikkikka allamut saariaannaasarpunga allamut aallartillugit. Aamma paasisinnaalluarpakkami ilaa aamma uatsinnut pisiat aamma akigisiffissaqartariaqarami. Taakku akigeqqissinnaanngikkuni aamma sooq pisiarissavaa ilaa. Taava uatsinnut uani pitsaanerpaagaluarami ilaa takanunga tammajuvitsissaarniarfimmi akiginiaaginnarluni. Taava uanga aperisaqattaarnanga illoqarfimmi angalaarnanga takanungaannarluni taava uani oqinnerpaagaluarami. Aamma maani ilaa tiimerparujussuuvoq sulereerluni taava oqartarpunga uanga oqartalernikuuvunga, tassa tullinnguup suliaq erliqinarnissaa, inuttassarsinissaat. Taanna ilaanni artornaasattarpoq. Sunnanngitsoorlu ilaanni angerlartarpugut. Taavalu aamma ima tamaanga niisartik kukiinnarminnga pisiaqarpiassanik siornakkutullu ikkunnaaraminnga. Materiale sanaak ima allaanerulaarami taava qisuvi. Suli qissiarniarnikuunngikkaluarpunga kisianni qujanartumik manngertuminermut pajutsinnikuulluni. Taava manngertumineq egetræ. Taava qisuvi akimanera ilaa tassami nalinginnaanngitsoq. Kisianni minuserigami nalinginnarnik atortoqarluni erniinnarikasik ikkuillisarami atortut. Taava akisulaartunik pisaanngikkaanni, en, to, tre ikkuillisarami. Aappaagissamut suli amerlanernik sanassamaarpoq. Imatut naammassillugillu tunisarami katersinngitsoorami. Katersiiviinnaq takornarissat nunguupput.